Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ntev ntev lawm thiaj thaij peb tej nplej no thaum peb ua rau nej sawv daws nrog peb saib saib. Yog li hnub no yuav tuaj thaij seb nplej luaj li cas lawm thiab peb tej nplej zoo li cas pub rau nej sawv daws saib na, tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv tej txheeb tej ze sawv daws na. Peb lub liaj no xyov zoo kawg nkaus thiab tab sis mas tsis tshua laib dej na. Xyoo no lub ntuj tsis los nag pab sawv daws kiag li ces tsis tshua laib dej na. Yog nkag mus saum nplej soj nplej txij cas, nplej zoo tshaj plaws. Qhov no tuag ntswg liag xwb kom tus niam tsev mus sawv nplej, nplej mas zoo zoo twb yuav txij neeg. Kuv tus niam tsev muaj ntsis tiab thiab ces twb yuav ploj taub hau, yog nplej txhawv thiab ces nplej ploj. Nplej mas zoo kawg nkaus li tab sis mas tsis tshua tau dej lawm. Ntuj los nag ob peb nyuag hnub no ces nyuam qhuav muaj me me dej rau hauv xwb. Xav kom ntuj los nag kom tag nrho lub hli no mus rau cov nplej ua plab es twb paim zom zaws txhawv zom zaws ntawd lawm mas peb tej nplej no thiaj tau nplej na. Yog thaum pib ua plab no mus yog nag cia li tu li no lawm ces ntshe yuav ua rau cov nplej tsis tshua tau nplej heev na. Zaum no mus nplej tab tom tau toob kas dej na. Peb lub liaj qhov no rau puag tim lawv lub puag sab tim no, lawv ua ib qho pob kws tuaj cob peb li puag tim no na. Nplej xwb mas yeej zoo kawg nkaus li ntag tab sis mas muaj ntsis ntshaw dej xwb na tsoom phooj ywg. Xyoo no luaj peb sab Vees Cas no tsis tshua pom cov tuam tsam nag loj loj, dej nchuav ntws dej ntws nto tej me kwj hoob kwj deg tej dej puv nkwb nkaus daj rhwb rhuv tsis tshua pom cov dej ntawd li na. Nyuam qhuav pom los li ob kob peb kob nyuag loj tsawv tab sis mas los laj dav twb tsis tshua txog xuab moos tej ces twb tsis tshua ntxaum av na. Dua li ces yog los puas phias hais tias ua li kuv hais npaum ib ntuj txiav kua xwb na. Yav no ua nplaum na, yav no cov nplaum ces twb ua plab nruj tsawv na. Yav no yog nplej nplaum ho yav dhau tas tom ntej no ces ua nplej txuas na. Kem tus ntswg no ces yav no yog nplej txuas, yav tom no yog nplej nplaum. Xyoo no ua nplej ntau kawg, khwv kawg nkaus tsoom phooj ywg. Covid los ces tsis pom qab khwv ces ua tej pob kws thiab ua tej nplej ntau xwb na. Lub liaj no yog tus phauj lub na. Ib zeg ib zeg qhov no rau puag tom muaj ib tsob ntoo deb deb rau puag tod na. Qhov no rau puag tim lub tsev dawb dawb puag tim ces yog 2 hais taj sib txuas na, muaj kwj hoob kem nyob rau tom nruab nrab tod. Peb cov liaj teb chaws no mas tiaj tiaj thiab dav dav xwb na, ces ib zeg no 1 hais taj nyob rau hauv mas txog lub caij thaum koj ua ces rau rau siab ces ib zeg ntawd koj 1 hais taj ntawd koj ua ib hnub ua los yog ua ib hnub hlais xwb, hnub pawv los ib hnub pawv xwb na. No rau puag tid ces liaj li liaj xwb na. Tsam no ces kuv tus niam tsev wb ho los xyuas rau thaj liaj pem toj no na. Nyob rau peb lub liaj no no ces lub no peb ho yog cog, thiab lub no tau tau dej ces lub no zoo heev na. Lub no na, zaj no kiag zaj ze ze no kiag xwb ces tsis tau txhawv twb yuav qaug na zaj no na. Tus niam tsev nyob rau sab ntswg liag puag nrad. Nplej twb ua plab nruj nruj na, tsoom phooj ywg na, tab tom pib ua plab nruj tsawv na. Ib as thiv tom ntej no ntxiv ces ua plab nruj nruj lauj. Lawv cov nplej cauj ces twb ib txhia twb txhawv txhawv los mus rau twb siav na. Ib ob thiv tom ntej no xwb ces lawv cov nplej cauj lawv pib hlais lauj. Peb cov mov no yog cov mov qab qab ces peb ua nplej taj me ntsis na. Cog lub no tau tau dej mas zoo tiag tiag, ntsuab xiab txij neeg xwb lub no na. Nplog lub sab nram no ces twb txhawv txhij vog no na. Thiab nplog tej nplej nplog tsis xaiv li peb cov ces nplog tej nplej txuam txuam na. Kuv tus niam tsev muaj ntsis tiab thiab ces twb tsis tshua pom na. Nplej txij nkaus caj dab txij nkaus xub pwg lawm. Tso dej tawm los? Muab tso tawm saib kuv sim tuaj ntes ntses saib ntses dhia plig plog xwb. Tso tawm tsis yuav dej os. Tag kis nyob tso kuv tuaj muab daus kiag txhom ntses xwb. Nplej ua plab nruj nruj na tsoom phooj ywg. Nplej ua plab nruj nruj li no ntag, ib thiv ntxiv xwb ces paim na zoo no na. Pais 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 pais, kuv muab tso tawm os. Kuv mam tuaj tso dej koj hoob xwb, tag kis kuv tuaj muab txhom ntses pais. Ntses dhia plig plog xwb na, yuav tuaj txhom ntses nyob rau tag kis. Tuaj saib liaj ces ntswg liaj ho zaub mos mos ces yus yog niag neeg muaj nyuj muaj twm na, muaj tsiaj ces pom tej nyuag zaub mos no xwb los ntshaw ntshaw ces tseem laib tuaj hlais tej ntswg liaj no mus rau nyuj noj thiab na, tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Txoj kev khwv no ces tiag tiag ua li luag tej hais os, yeej tsis xav khwv tab sis mas cas pem yus nyiam lawm thiab yus lub neej tseem nyob rau lub neej zoo li no ces yuav tau khwv na. Tus niam tsev mas nquag kawg. Qhuas nws me ntsis no thiab ces nws hlais zaub ces taub hau yeej tsis sawv li na. Tiav tau ib hnab thiab, ntswg liag zaub nyuj ntau mos mos kawg nkaus na. Nyob rau daim uas tas siav siav daj rhuv no ces yog nplog li na. Nplog cog nplej nplaum cauj ces twb siav siav daj rhuv rhuv li no lawm na. Tej zaum lawv tos lub ntuj tshav xwb ces lawv twb yuav tuaj hlais lawm. Lub 9 hli tag nrho lub 10 hli tawm plaws tuaj no ces cov neeg ua liaj ua teb los mus rau li peb Hmoob hais, cov txom nyem ces pib tuaj ua liaj ua teb los yog hlais nplej zom zaws lawm na, tsoom phooj tsoom ywg. Nyob li peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab toj siab, cov tseem ua liaj ua teb, ces nyob rau lub caij no lawv tab tom sau sau pob kws thiab pib hlais nplej teb zom zaws lawm na tsoom phooj ywg na. Peb cov nyob sab Vias Cas no los peb nyob rau teb chaws sov sov ces cov nplej cauj ces lawv twb hlais zom zaws lawm na, lawv twb pib hlais zom zaws lawm. Daj rhuv rhuv li no lawm xwb na. Taug taug kev ces nyob rau ib txhia ces lawv twb hlais ntaus tag thiab twb hlais tso tseg zom zaws lawm na. Cov no yog cov nplej cauj na, ces nyob rau peb cov nplej taj no ces tej zaum ntshe yog lub 10 hli tag nrho mas peb thiaj laib hlais na, yuav poob qab rau cov nplej nplaum no li ib hlis nyob na. Cov nplej no yog ib co nplej uas qig taub tsawv tab sis mas tau nplej tshaj plaws na. Cov nplej no na, muaj hnab li cov no ces ib hais taj no ces tau txog tsib rau caum hnab xwb na. Cov nplej no mas nws yog hom nplej qig qig taub ces zoo npaum cas los tsis tshua lam qaug na. nyob rau ntawm ncauj dej ces kab pum thiab qw noj noj qhov no sib thiab qhov no tuag tag na. Nyob zoo nej na, tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom txheeb ze sawv daws. Zoo siab nej sawv daws los nrog kuv saib peb tej liaj tej teb los yog peb tej nplej na. Wb taug kev los mus li no lawm ces wb los txog tsheb lawm ces wb npaj mus tsev lawm na. Nyob zoo nej sawv daws, thov foom koob hmoov kom nej thiab peb sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm daim clip los yog lwm qhov video dua. Tsis ntev no peb tej nplej txhawv zom zaws ces kuv mam tuaj thaij pub rau peb sawv daws saib ntxiv na tsoom phooj ywg na.